ТӀаккха цул тӀаьхьа и могӀа, хьалха-хьалхара могӀа бузарх тоьуш дац, шолгӀа вайна юкъахь къаьсттина лелаш йолу, цу хьокъехь йолуш йолу гӀалатло, и кхочуш нисдан дезаш дерг и хӀун ду аьлча, и могӀа нисбар. Иза чӀогӀа терго еш доцург ду-кх. И могӀа нисбар, и могӀа тай тоьхча санна, и нисбан безаш хилар. И могӀа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, муха нисбора аьлча, ша ламаз дӀадехкале берриге могӀа нисбина баьллачул тӀаьхьа бен ламаз дӀа а ца дехкара. Нах нисбелла а боцуш, нах дӀахӀиттина а боцуш ламазе, могӀа нисбина а боцуш, дӀадоьхкур дара царна, дӀахӀуьттур бара уьш-м аьлла, Аллаху акбар олий шен ламаз дӀадехкар и суннат дац. И пайхамар лелийна хӀума а дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мелхо суннатехь дерг цкъа-цкъа пайхамара ша дерриге могӀарш хадош, юкъ йолу чекхвуьйлуш, хӀора могӀаре ша хьажар могӀанаш дӀанисдиний. Наггахьа цу дӀа мохь тохар, могӀанаш дӀанисде шай олий. Наггахьа оцу могӀарш юкъарчаьрга, цаьрга нисдайтар могӀанаш. Иштта и могӀа нисбар тӀехьа чӀогӀа тидо йора пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И муха тидо йора, ахь ойла йе дика, муха тидо йора цо, и тидо яр муха дара хьуна аьлча, цхьана хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-дарра, и могӀанаш нисде бохуш, и даимана цо олуш дерг, дуьйцуш дерг лаьтташ доллушехьа, цкъа цхьана дийнахь цуьнан оцу могӀан юкъара накха ара кхевдина. Когаш нисдина ду, нис могӀарехь тай тоьхча санна дӀахӀиттина бу берриш, амма цхьа а и накха царний цу юкъара жима ара кхевдина шен гича пайхамар оьгӀаз вахана, иза шен могӀар юкъа дӀа а нисвина, элира-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И могӀанаш аша, я аша могӀанаш нисдийр ма ду, я АллахӀа шу дега юкъаметтигаш йохор ма ю аьлла. Ойла йо аша. Ламазе хуьттучу хенахь, жамаӀат ламазе хуьттучу хенахь, рузбанехь хуьлийла иза, жамаӀат ламазехь, пхиъ ламазехь хуьлийла иза, я ламаз маьждиг чохь доцуш, шен чохь, арахь, миччахьана а цхьана жамаӀат хӀоттийначехь хуьлийла иза, Ӏийданехь хуьлийла иза, башхалла а яц, жамаӀат ламаз дечу хенахь, миччахь и далахь а, и могӀа нисбеш боцуш, могӀа нийса ца беш дӀахӀоьттина ламаз деш буй уьш, царна юкъара барт боха уггаре доккха бахьана ду хьуна иза. И бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я аша могӀанаш нисдийр ма ду, ца нисдахь, АллахӀа шу дега юкъаметтигаш йохор ма ю. И шу барт бухур ма бу, бохура. Ткъа тахана вайна бан бац-кх и барт. Тахана вай я беша маьхьарий бетташ болу барт, и бан бац-кх иза. ХӀунда бац аьлла, цу бахьанешшах цхьа бахьана дезий хьуна, уггар доккха бахьана карор ду-кх хьуна, бӀаьргаш къовлий вай нах болчу муьлхха маьждиг чу гӀохь. Башхалла яц хьуна, къесто ца оьшу, хӀокху маьждиг чохь ам хир дуй, даций аьлла хаттар ца хӀоттош, хьайна лууш долчу маьждиг чу гӀохь, вай нах болчу маьждиг чохь хьуна могӀа нисбеш гур дац, цундела хьуна барт болчу меттига ца го-кх. Бахьана, цу бахьанашах, и барт ца хилар бахьанашаха уггаре доккха долуш долу бахьана ду иза, ахь дийцича, ахь и нисдан деза аьлча, ахь цуьнан терго ян деза аьлча, хьох дукха нах кхетар боцуш я бешар боцуш долу хӀума ду-кх иза. Амма ваша-м дезар ду пайхамарах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешаш верг. Пайхамара бакъвеш верг, иза ваша везар волуш, иза теша дезар долуш дерг ду, ца вашахь ма тӀедогӀур дерг, иза кхераме дерг ду. Ца вашахь ма хьо пайхамар къамелах вешаш ца хилахь, пайхамар къамел къобалдеш хьо вацахь ма, хьан бусулбаналла ца хуьлу кхочуш тӀаккха. Цундела цу пайхамар бохуш ду хӀара. Цу пайхамар бохуш ду, ламазехь аша могӀанаш я нисдийр ма ду, я АллахӀа шу дега юкъаметтигаш йохор ма ю. Хаа ду-кх хьуна, доьзал дӀахӀоьттина, да, царна чохь шен доьзал царна деш и ламаз далахь, башхалла а яц, церан могӀа нис, тай тоьхча санна цара могӀа нисбеш бацахьа, церан барт хир бу бохург цкъа а бакъ дац хьуна. И барт царна юкъахь хилла, маьждиг чохь далахь, рузбанехь далахь, ламазехь, арахь, Ӏийданехь, миччахьана шен доьзалца, башхалла яц, жамаӀат ламазе дӀахӀуьттучу хенахь, тай тоьхча санна цара могӀа нисбеш буй, царна юкъахь барт хила уггаре доккха бахьана ду хьуна иза. Ойла йиш, тахана хийла карабо-кх хьуна нахана юкъахь барт бан гӀерташ нах. Барт бан гӀерташ цхьаьнга вистхуьлуш, вукхуьнга цхьаъ дуьйцуш, кхечуьнга кхин дуьйцуш, хӀокхунна тӀе воьдуш, вукхунна тӀе воьдуш, кхайкхамаш беш, къахьоьгуш, бага етташ, мохь бетташ, шега мел далург лелош. Амма ца караво-кх хьуна, и пайхамара дийцинарг и деш стаг ца караво-кх хьуна. Цкъа а цхьа а гиний шуна шайн дахарехь, нахана юкъахь барт боьхна, и вайна юкъара барт атта хила бахьана дара хӀара, нисдайша и шайн могӀанаш бохуша, цу тӀехь терго еш, нахана и само еш, и нисдан гӀерташ, цунна сагатдеш, уьш цу тӀехь бала кхочуш стаг вайний шуна цхьанна а? Вайна а волуш стаг суна хир ву аьлла ца хета. Вайна юкъахьа цу тайпа дерг хезна а дац. ТӀаккха хӀара пайхамар дийцина бахьана дара. И пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долу бахьана, и бахьана ца лелош, я и довза а ца девзаш, вай кхин бахьанаш леладо-кх. Леладехьа кхин бахьанаш, новкъа дац, амма хӀара бахьана нисдина а доцуш, ахь кхидӀа мел дукха бахьанаш леладарх, хир буй барт аьлча, цкъа а хир бац. ХӀунда аьлча хӀоккхахь пайхамар боху. ХӀоккхахь пайхамар боху, ахь хьайна мел луъу дуйнаш боуьйтуш, кхин барт бохур ма бац, вовшийн кхин ваша хӀума дуьйцур ма дац аьлла, дуйнаш боуьйтуш, куьйгаш долуьйтуш, уьш куьйгалла бахийта хьайн барт мел боьхнарш. Ламазехь могӀа уьш нисбеш бацахь, царна юкъахь барт хир бу бохург цкъа а бакъ дац хьуна. Иза пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу тӀехь чекхдаьлла дерриге. Пайхамар боху иза, ламазехь я аша могӀа нисдеш хир ма ду шу, я АллахӀа шу дег юкъаметтигаш йохор ма ю. И пайхамар дош ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и харц хила йиш йолуш дац. Цундела ахь мел чӀогӀа барт барх, ахь мел чӀогӀа куьйге бахийтарх, ахь мел чӀогӀа кхайкхамаш барх, ахь мел чӀогӀа хӀуъа леладарх, уьш ма леладе бохург дац вай, леладе, уьш хила дезаш ду, оьшуш ду, амма и дерриге ахь леладинчул тӀаьхьа а, ламазехь цара могӀа нисъеш бацахь, жамаӀате хӀуьттучу хенахь, рузбанга уьш хӀуьттучу хенахь, Ӏийданга уьш хӀуьттучу хенахь, шайн чохь доьзалца уьш хӀуьттучу хенахь, ламазехь могӀа уьш нисбеш бацахь, барт хир бу бохург цкъа а бакъ дац хьуна. И барт безахь, чӀогӀа терго ян дезаш дерг и ламазехь могӀа нисбар ду. Малайкаш ма нисбар, пайхамар хьадисехь вайна ма-дийццара. ТӀаккха кхоалгӀа долуш долу гӀалатло цу могӀан хьокъехь, хӀокху юкъадогӀуш хиларна билгалдоккху вай, и могӀа вовшийн хӀоьттина хилар. И могӀа вовшийн хӀоьттина хилар бохучух лууш дерг хӀун ду? Юкъахь херонаш ца йитар. Юкъахь херонаш ца йитар шайтӀан. ШайтӀан юкъахӀотта цигахь меттиг ца битар. И аьлча олу, цхьа чӀогӀа хьекъал долуш болу нах буй, цара олу, шайтӀан, хӀун шайтӀан юкъаметтиг юьйцу ахь, цӀий чухула а лелаш долу шайтӀа и юкъа ца хӀоттийта гӀерташ ахь хӀун дуьйцу олий. Иза ас дуьйцург пайхамар къамел ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И цӀий чухула лелаш ду аьлла хьуна дийцина волу пайхамар вуй, цу пайхамар боху, хьайн ког вовшийн тӀетаӀбе, цу юкъа шайтӀан меттиг ма бита цу юкъахь боху. Белш белшах хӀотта, ког когах хӀотта, пайхамар боху иза. Иза ваххабистийн хӀума дац, иза пайхамаран къамел ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо шен хьадисехь дуьйцуш ду иза. Цо ца боху бекъ ког хӀотта, мелхо а ког когах а хӀуттуш, белш белшах а хӀуттуш. И белш вай хӀинца ма-аллара, и накха цу могӀан юкъара, могӀан юкъахь когаш царна шен нисвелла дӀахӀоьттина волу стаг аша ойла йийша, накха цу юкъара жима аракхевдинера аьлла, пайхамара иза а цхьаьна, цу гӀуллакхана а цхьаьна оьгӀазвахара. И гӀуллакх а цхьаьна и могӀан бохабар лерира пайхамар, и могӀан нис ца бар лерира пайхамар. Оццул леррина нисбеш бара пайхамар и могӀа. Белш белшах хӀотта, ког когах хӀотта аьлла. Оцу юкъахь шайтӀан меттиг ма йита, пайхамар аьлла ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И цӀий чухула лелаш ду хьуна и шайтӀа аьлла хьуна дийцина волу, и хьуна хаийтина волу пайхамар вуй, цу пайхамар бохуш ду иза, шен юкъахь ког когах хӀотта, цу юкъахь херо йитий, шайтӀан юкъа хӀотта меттиг ма бита цу юкъахь, цу пайхамар бохуш ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта нисбан безаш бара могӀа ламазехь, и могӀанаш цу малайкаша а ма нисдара.